Vilju kapten Igor Subbotin näitas Levadia vastu kaotusseisu, aga siis tulite välja. Väga hea tulemus teie jaoks, olete kindlasti rahul sellega. Ja muidugi oleme rahul, et järgmine ring tuleb, siis me võitsime selle mängu. Oli nii raske see pärast Loora mängu, kõik on väsinud, aga ma ei tea, lihtsalt poisid usuvad, et see võit tuleb ja lihtsalt mängivad lippuni ja kõik. No täna oligi ju mäng selline Levadia valdas palli, aga näitasite kannatlikkust, et isegi kaotusseisu jäämise järel ei ole palju vaja, et need väravad kätte saada. No jah, nagu te nägite lihtsalt, no poisid oli rahulikult, mängisid ja saime see värav. Keegi ei karju, lihtsalt, no ma ei tea, meeskonnas tuleb see üks vaim praegu on ja kõik usuvad, no nagu ma juba ütlesin ja kõik usuvad ja ilma panikata lihtsalt mängime edasi ja kõik. No räägi see penalti olukord, mis seal täpselt juhtus, tundub sinu vastu see viga tehti? Jaa, ma lihtsalt, no oli löök, lihtsalt jooksin palli. Ma ei tea, kas löök tuli palli, see Dudrif mängis või minu jalg, ma lihtsalt lõin palli, kaks jalad, no ma ei tea, see kohtunik pani ja ma ei tea, ma ei nagu ei taha rääkida selles olukorras. Okei, aitäh sulle, palju tuli.